Mayuya aiga anda se tokoroka buchora ward bono na chira iga sengencho yugocha kubwenigwa ekiagera igo twatangasa erunga abarai baito morayo ito korokwa abiemi no morayo ito korokwa risosa mbabwate program yo gotorora amarwaire ao bono ntogenderete ekiagera bachire ngopi mutore pressure ntogenderete korigererigwa amaiso nabo igo namarwaire ande igekidara goteba no mogoko sana ekiagera abana abaito batoinyoire naende ngotorora bare ekiagera buna abang'ina twatwarire amang'ana kuru pressure isukari nebinde iga inara goteba naringa no mogoko sana iyaba foundation yeyi nyasaye sise niegenderere naende abarai aba bagenderere tonyora abarai baratoko abarai aba baita apiemi na erisosa enkobakera muna mbuya mono ase mwacha gotorora ababa gotuto chandegete nyasaye abasesenie naende motwara mariogo togende kobwenigwa ichana gokigwa ase eng'encho yokorora abaminto apiemi na erisosa baretire ekiriniki iga kia bosa ase eng'encho yogocha gotokonya amaiso na bimo binde toigwete bobe tokonywe igonto twabairane ng'ambuya mono igaiga magundu korumami no tokabeire igaiga twarorire ng'ambuya abanto bonsi no etoije igo tore mabundu aiga jerieta Philemon Morara Apiemi aspiring senator 2027 Yonkuru West Mogran constituency township ward igora yone rituko ria kabere tobwate program eye igora twarenge nyama ya ward abantu bagacha abange lakini buna rero toraiga ndojenga abantu bara abange mono naande okora abagocha komentekana mono kobwa buna bari twaroche igoro ige program eye enderete wiki eye ngima mambia tore township ward naande rituko rine toende bosamaro ward tochigokora bunyamatuta ward ase West Mogran igo toigwete buya sana egekogera abantu aba buna bachire abakongo babwate n'abanyagitari gotobwate gochigo konyora bare solution ntebe buna nyamaiya ase twabwate ebituo bibere nabo baigete 800 ase rero buna ndoche nabo torake eribu omogokone noringa ase obosani obuya tobwate n'abantu twaretire aiga bari batari konyara korora gosomana wane ebuku bono bankoigo bare ebirore banyare korora bari babwate obokong'u bakonye igo kibinadamu ekero okonyoranga gwagusire obogima bwa omonto oinora omogokone efesi eye entang'ani otoka aba West Mogirango next year tobange naende constituency ende igo tobwachi constituency inye Nyamira ward Nyamira county igo totaete gokava county engima naende buna onke ateba igo tobwateranete in one way or the other ne county government ministry ya health asamareta ngor Douglas Rutonkeo kuseli sosa igega tore bogichora ward mabundu rero tubwate eye clinic free eye clinic tubwate abanyegetari korwa Alliance tubwate abantu ku Light of Hope initiative from Nairobi to work closely ne foundation ya omwishimiwa Apiemi Morara rero twachirega iga abantu baito bapimwa amaiso kero bapimirwa amaiso bali batakire birore baigwe birore for free bali batakire babwata complex eye issues babe referred ase kwa ndenya gitari ere Nairobi ali enene ere Lions ase baguchi kurwali for free igo nabandi ngoche kubare pressure ndobwate nenye clinic kera yego Grenax yeko free services asa mana yawo gopime sukali amangana blood pressure and any general illness lero bako babwene for free erinda abantu baitu babwene amaiso are very important so that's why we are here na ndali abantu abakjora boka bako bwenigwa tutanga stegende banko rubosa maroko na bagwichi wodio korwa ko itego ikerange ubona abantu bara bange sana that is why we are here to conduct exercise kere tokonya abantu baitu koruga iga twende asakoro ku embonga mate bonyunyu ya Jerusa egetugenda no tobegeta saa 8 erinda abantu baitu babwenigwe erinde banyoro bobweni bore rais ekero twale kurwirija sana wakiri ke tonyogo ruwa wirija sasa abantu bale male twanyorete need abantu banyo toboli ebirore biro binkuru mole tokaja koria rais is a very big need etakeire tori yabanyegetari agekogera twabwaterana tukaikara sanse ina kitura konya abantu baitu erinde tukariya abanyegetari specialist from Nairobi. But when we are working again, we are not working in isolation in county government. The one not working of county government,
tuko work together na borobo ngotuma bara abantu baba barore na kigasi genderete igo tugusire serikali ye county ndutari turige kurwania serikali ye county turige tubwatene ne serikali ye county ya Nyamira services chirie babwate chitabwati tusirane ba exchange ya knowledge n'abanyagitari bakurusiko irinde tokonya abantu na barwaire abantu babwata marwaire mange maiso narachandira abantu amagoro na marwaire mange kuna baona pressure diabetes na marwaire abantu baitu barwarite ni channel iho nabo tukorera limbi amona asengenjo abarayi buna babainyoire koreta medical coverage asengenjo yoko konya abantu baitu na inkiora te abantu baitu ba Nyamira county ngene abantu ba Nyamira anta tukubatebinga kerogo choro muntu kira asengenjo akoire besa naende nabo gocha gusaba asimya kemengi lakini omuntu oliore n'abantu naende ogendera gukora ebintu nabakogendera naende kwanyora nabaigeta abantu bange omuntu oli okurwa ebesa naende omweri oye nabakogenda naende achikoirania ebesa eyo kerayirani naria gocha gutabuka ng'a abantu mbarororo abwenete gotumekera biemi twamotebiri ng'a tata omwana oito abarayi baitu nerisosa mwatororeire mabera mwarora mbuya serikali yaitu ya Kenya mwatebe ense yabukire marwaire abukire naki turakonya abantu baitu mwarora mbuya mochega iga mutororeire mabera motokonya nantu totebe ng'a mbuya mona sengentia abana baitu batororeire mabera nyatari nuntu ari goja oyo mutaturanga ngoja twarengega muri mwateba rene ngati atogenda tora abantu baitu barwari tubakonya mongina abangina gose chingo tunchirwarete murwarete torwarete abagotwe barwarete torikomanya kogenda amagoraya amagora aborire amagoko aborire amaiso aborete chipresa chisukari nakikiagera twachagaiga twari wochabosa. This initiative is a very touching initiative as far as our foundations are concerned, my foundation and that of my brother Onkel, because basically we are touching the lives of people. Our people are suffering in one or the other. I know the county government is trying its best to offer the services, but we are just supplementing what they are doing. And these are our friends, and when we requested them to come, we are really humbled that they have come and our people are getting the services that they cannot easily access in the ordinary sense. And the main hospitals are big hospitals. You know, Lion is the biggest eye clinic in Kenya. And any referrals from here will be taken there for further treatment. And I'm really, truly excited and humbled by this gesture.